Alai na masuk tu malam sian prosesi. Syalom. Sadari on, 25 Desember 2020, i ma puncak ni sude las ni rohanta, mamestahon pangidoan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpungu do sude na porsea mangkamonatehon balga ni asi ni roha ni Debata, na manobus Anakna na sasada i, gabe jambaon ni sandok manisia. Antong sian hami parhalado partohonan, hupasahat hami ma selamat hari pesta Natal tu hamu saluhutna. Mangasahon ari na uli, ari parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, marsihorasan ma hita di bagasan dame dohot las ni roha. Hundul ma hamu saluhutna. Hamu angka dongan, taolophon jala taendehon ma hajumpang ni pesta parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa hami dohot hamu on. Amen. Dung i gabe daging ma hata i, jala maringanan di tongatonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, songon hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i, gok asi ni roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamauliateon husombahon hami tu Ho. Marningot silehonlehonMi na balga i tu hami jolma na di pardalangan on. I ma AnakMu Jesus Kristus, na sinuruMi sian banua ginjang ala ni hami. Gabe na dangol do Ibana jala na pogos. Pola tubu Ibana di bara ni Betlehem asa mamora hami. Sai rajai jala tudutudu hami marhitehite TondiM, asa lam huida hami godang ni holong ni rohaM na pinapatar ni AnakMu. Amen. Patik ni Debata di pesta bolon parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, tarsurat di Lukas bindu 2 ayat 10 sahat tu ayat 11. Alai didok surusuruan i ma tu nasida: Unang mabiar hamu, ai barita haralas ni roha godang do huboan tu hamuna, parsaulian ni sablok bangso i. Ai naung tubu do di hamu sadari on di huta ni si Daud Sipalua i, i ma Kristus Tuhan i. Antong rap mangido ma hita tu adopan ni Debata laho mangulahon parhundul i. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Diparhatopot rohanami do arga ni holong dohot asi ni roham di hami. Dilehon Ho do Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, tubu di bagasan hariaon, manaon na porsuk, pola ingkon mate tarsilang, asa gabe haluaon di hami. Dia ma na umbahen hami tu Ho balos ni i? Jotjot do manggaluhut huari manang janjinami tu Ho. Hape ndang tulus i huulahon hami. Molo jumpang ari Natal sisongon on, sai maruari do hami marhite angka endenami na mandok: Hulehon di Ibana sude na diang on, olo, olo, sude na diang on. Hape dia ma na hulehon hami huroha tu Ho ale Tuhan? So ndada gabe tardapot hami angka pargabus di jolom. Molo tung i pe, sai asi roham di hami, sesa ma dosanami. Ganup jumpang ari Natal sisongon on, sai huendehon hami do: Sai naeng haholonganku Ho ale Tuhanki, nang marsak las rohangku ingkon lam ganda i. Hape jotjot so hea do huulahon hami. Jotjot ndang huhaholongi hami Ho sian nasa roha, ateate, pingkiran dohot sian nasa gogonami. Suang songon i ndang huhaholongi hami dongannami doshon dirinami, nang lumobi angka musunami. Holan di masa ni parunjunan, sitaonon, arsak dohot parungkilon do huringkoti hami Ho. Molo adong di hami be, nunga pintor ro ginjang ni roha. Molo so jumpang inang ni roha, nunga pintor mandele laos manjalo Ho. Jotjot tahe Tuhan tardapot hami gabe angka jolma pargabus. Asi roham di hami, pargogoi hami mangkaholongi Ho dohot angka dongannami, lumobi nang musunami. Ale Tuhan Debata, mansai burju do Ho mamasumasu ngolunami di parianakhonon, di ulaon siganup ari. Dilehon Ho do di hami arta, sinamot, pansarian dohot lan na asing. Atik pe jotjot sai huparsoada hami do i na songon pasupasum. Hape dia ma haburjuonnami naung hulehon hami tu Ho dohot tu huriam, balos ni naung hujalo hami suksuk sian Ho? Hata ni ende na sai huendehon hami ganup jumpang ari Natal mandok: Burju naeng lehononku di Ho rohangki on. Tung adong ma haburjuonnami tu Ho Tuhan, Tung naung hulehon hami ma rohanami tu ho. Molo tung adong hupelehon hami peleannami, pintor tuk ma i balos ni pasupasum na sai godang i. Ale Tuhan, ajari hami asa burju mangalehon rohanami dohot dirinami tu Ho. Hamu angka dongan, nian asi ni angka naung taparhatopot nangkin, godang dope dosa dohot pangalaosionta tu Debata. Ndang tarpajojor hita i sada-sada di ari on. Alai tung dia pe dosanta di adopan ni Debata, barita na uli di hita di ari pesta hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus on mandok: Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na tingki. Tuhanta Jesus Kristus, tarsurat di Psalmen bindu 98, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru sada, ai nunga dipabahen Ibana angka halongangan, nunga ditumpahi siamunna i dohot tanganna na badia i Ibana. Nunga diingot Ibana asi ni rohana dohot hasintonganna tu bagas ni Israel. Nunga diida dohot ujung ni tano on hatuaon ni Debatanta. Puji hamu ma Jahowa marangkup arba, mardongan arba dohot soara ni ende. Mardoromba laut ro di isina, portibi on ro di pangisina i. Uhumonna ma portibi on marhitehite hatigoran dohot angka bangso marhitehite hasintongan. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tarsusa, na mambahen angka. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma Tuhan si Maria, Sunggul-sunggul manang boa-boa di pesta Natal sadari on. Na parjolo, Natal pertama 25 Desember dan Perjamuan Kudus. Hari ini Jumat 25 Desember 2020, gereja kita melaksanakan perayaan Natal pertama sekaligus pelayanan Sakramen Perjamuan Kudus. Sakramen Perjamuan Kudus akan dilayani oleh pendeta di tempat duduk masing-masing. Dua, perayaan Natal kedua. Besok Sabtu 26 Desember 2020, gereja kita akan melaksanakan ibadah perayaan Natal kedua atau Natal bersama, masuk pukul 10 WIB. Dimohon kepada seluruh jemaat gereja kita untuk menghadiri ibadah ini. Tiga, perayaan Natal Sekolah Minggu. Besok, Sabtu 26 Desember 2020, gereja kita akan melaksanakan perayaan Natal Sekolah Minggu secara online melalui YouTube channel HKBP Cimahi Sisingamangaraja. Perayaan Natal ini akan dilaksanakan pada pukul 7 WIB untuk kelas kecil dan pukul 9 WIB untuk kelas besar. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengarahkan anak-anak kita mengikuti perayaan Natal ini. Empat, ibadah Minggu setelah kelahiran Tuhan Yesus. Minggu 27 Desember 2020 adalah minggu setelah kelahiran Tuhan Yesus. Pelaksanaan ibadah Minggu tetap sesuai jadwal. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti ibadah Minggu sesuai dengan jadwal wilayahnya masing-masing. Lima, penyampaian amplop persembahan kebaktian Natal keluarga. Di diinformasikan kepada seluruh jemaat bahwa masing-masing keluarga dapat menyampaikan amplop persembahan kebaktian Natal keluarga melalui sintua wilayah masing-masing atau dapat diserahkan pada saat penyampaian persembahan di gereja atau dapat ditransfer ke rekening huria di Bank Mandiri nomor 132001718540 7 atas nama HKBP Cimahi Jalan Sisingamangaraja. Bila sudah ditransfer, dimohon untuk mengkonfirmasi kepada bendahara huria, Sintua Insinyur B.B. Ibrahim. Songon i ma sungkun-sungkun di hita, Tuhan Yesus memberkati. Debata di ari pesta na balga di bagasan sadari on, songon tangkas tarsurat di buku Heber, bindu 1, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 4. Songon on do hatana, tangkas ma tapaihutihut. Jotjot jala ragam na jolo pambare ni Debata ma mangkulingi angka Ama i, marhitehite angka panurirang i. Alai di angka ari na parpudi on, dipangkulingi do hita marhite sian Anak i. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutan i. Jala marhitehite Ibana do ditompa angka hasiangan i. Silang ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do Ibana. Jala dipusung do parluhutan i marhitehite hatana na marhagogoon i. Jala dung dipatupa Ibana haiason sian angka dosa, hundul do Ibana tu siamun ni hatongamon na di ginjang i. Songon suru ni goarna na tineanna i, na mangatasi angka surusuruan, songon i do suru ni hasangaponna martimbangkon nasida. I ma sahatna. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, mansai tangkas surat Heber disurathon sahalak na mansai parduli tu haporseaon dohot diantusi angka tradisi na masa di tongatonga ni halak Jahudi. Asa dipasahat ibana hata ni Debata laho patoguhon. Asa unang parhar, manang asa unang songon na mura-mura dipalindang-lindang. Sipalua pardosa, Sipalua parpudion. Didok jotjot jala ragam na jolo. Teramat sering dan beraneka cara. Pambahen ni Debata mangkulingi, berkomunikasi dohot angka ama i di hata Barat. Molo di hata Indonesia, nenek moyang kita sebagai orang-orang percaya. Dipangkulingi marhite-hite panurirang i. Jadi molo ditaringoti panurirang, ndada holan na mandok Elia, Jesaya, ndada holan i, tapi semua yang ada di Padan na Imbaru. Dipangkulingi Debata marhite-hite panurirang. Jala ndang holan sahali, alai sahat muse ro di angka ari parpudion sampai zaman akhir, sampai sekarang. Dipangkulingi marhite-hite sian Anak i. Huria ni Tuhan Jesus Kristus. Aha do na naeng dohonon ni panurirang on na marpardomuan tu barita Sipalua? Jadi ada sebuah gambaran yang terjadi di balik semua peristiwa kelahiran Yesus Kristus. Sai dibahen Debata do dalan marsaor dohot hita jolma na hulompana. Jala molo tapilu-pilu, molo taboto, taantusi di angka panurirang na asing, ra secara luar biasa, holan di haporseaon ni hita halak Kristen do taboto, taantusi Debata sorang gabe jolma. Hanya di dalam agama kita, haporseaonta, Allah menjadi manusia. Ro Ibana tu tonga-tonganta, sorang Debata gabe jolma. Poso-poso na binongos peak di panggabatan. Dipapatar Debata dirina tu ngoluna, tu tonga-tonga ni portibi on. Jala sude ma i holan ala holong ni rohana. Dihaholongi Debata do hita marhite-hite asi ni rohana. Ada dua hal na boi taida sian turpuk on dipaboa panurirang Heber. Na jolo tu angka na porsea di tonga-tonga ni parserahan na godang tantangan. Songon i nang hita nuaeng dipasahat tu hita. Parjolo marhite-hite panurirang na dipangkulingi. Molo tatelisik buku na badia on, songon dia Debata mangkulingi. Molo tabereng si Musa, di buku Musa, taida disi, dipaboa Debata si Musa, songon dia Debata na mamora hita. Debata na pasahat hita, Debata na manompa hita tumiru rupa ni Debata. Kita ini adalah gambar Allah. Tumiru rupa ni Debata. Ndada holan ditompa songon i, alai ditogu-togu jolma i asa binoto dalan hangoluan, dilehon Debata patikna marhite-hite si Musa. Songon i nang sahat tu angka panurirang. Allah memberikan aturan-aturan supaya kita semakin dekat kepada Dia, supaya kita semakin tahu jalan dan kebenaran yang dikehendaki oleh Allah. Ditogu-togu hita tu lomo ni rohana marhite-hite patik. Alai jotjot jolma i manimpang sian dalan lomo ni roha ni Debata. Dipangkulingi Debata muse marhite-hite angka panurirangna. Anggiat jolma i tangkas ditogu-togu mulak tu dalan ni Debata. Jala panurirang dipangke Debata mangkulingi angka jolma na niasianna uju godang hamaolon, asa sabar rohana mangadopi hamaolon. Debata. Molo taingot na didok ni Yesaya, itu do anak ni Debata. Sillang ni hasangaponna jala suman ni hadireonna. Jesus, posoposo na sorang di bara ni tunahan di Betlehem. Jala didok Ibana do dipabangkit sian parluhutan. Marhitehite Ibana ditompa hasiangan on, mansai tangkas dipaboa panurat Heber. Itu hendak menunjuk Yesus adalah Allah. Sillang ni hasangaponna, suman ni hadireonna. Jesus Debata, Kristus Tuhan. Ibana na mangarajai sandok tano on. Diusung Ibana parluhutan mangasahon hatana di bagasan tano on. Jala Ibana do na mate tarpajal di bangunan sinagoge. Ra ni na rohanta, taboan haringotan. Sorang las ni roha, hape pintor ditaringoti muse taringot tu silang. Rasanya tidak enak. Begitu kita bersukacita, bersukaria karena kelahirannya, tetapi langsung menunjuk kepada salib. Ibana do na mate tarpajal di hau pinarsilang di paboa di hau. Dan kalau ditelisik, bagaimana penulis ini menuliskannya? Kira-kira 40 tahun setelah peristiwa, dan tidak ada yang komplain bagaimana benar-benar Yesus, kalau ada bohong, Yesus disalibkan. Poso-poso na binongos pe di panggabean, Ibana do na tarsilang i. Ibana do hadireon ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, dipaboa mansai tangkas di. Antong dia do na boi ngolunta, tartiti molo tahalashon di Natal taon 2023. Molo tutu do Tuhan i ro, jala maringanan di tonga-tonga ni hita on, songon na hinatingkon ni panurat Heber dipasahat tu hita pe, dia ma lapatan ni i di ngolunta ganup marsada-sada nang di tonga-tonga ni hurianta di situasi pandemi 2020. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, parjolo na hinaholongan, ro do Tuhan i tu tonga-tonganta manaon sitaonon, marhaporsuhon. Tidak lama Ibana di tonga-tonga ni ngolunta, kurang lebih 30 tahun saja. Satongkin pe Ibana. Jala godang do haporsuhon diae Ibana. Ndang di tonga-tonga ni keluarga na mora Ibana dibaen Debata. Di tonga-tonga ni keluarga Yosep dan Maria, tukang pe. Molo nuaeng mungkin tadok di tonga-tonga ni keluarga yang pekerjaannya pekerjaan tidak tetap. Ba molo mangula mangan. Molo adong manjou partukang ba mangan. Di tengah-tengah kemiskinan Ibana. Ai holan sorang pe Ibana, mulai partaon mengungsi. Ala na dibunuh ni Raja Herodes. Allah datang di dalam kemiskinan. Bahkan jotjot do Ibana ndang sai mura-mura dijalo keluarga. Molo hea taingot raja, tingki marhatai Jesus di bagas joro, naeng dijou keluargana, pola didok keluargana, na songon on do inna. Jadi banyak penderitaan yang dirasakan oleh Yesus. Tetapi Allah singkop, sempurna, mengerti keadaan kita manusia. Ro Ibana di tonga-tonga ni ngolunta di bagasan penderitaan. Singkop Debata mangalusi hita jolma. Diboto do sude aha na denggan di hita, jala manaon marhaporsuhon. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, kalau ada terakhir perjalanan hidup kita ini penderitaan, ndang sude hita, jala ndang adong na sada sian tonga-tonganta na malua sian parungkilon. Alani taingot, Dia datang dan berada aktual, realitas dahulu. Ndang songon ari. Parpolitikan, langkah. Jadi, tapi, kalau maksud parpolitik kita, ini pun di parpolitik, langkah. Kalau mau orang alai boha hata ni Debata. Taakui dosanta, alai luar sian gereja, sian on. Molo tarajumi Jesus asi ni roha ni Debata, marsiajar ma hita. Sian Jesus na jonok tu hita. Sian Jesus na di tonga-tonga hita. Taulahon. Haholongan ni Debata. Molo didok hita ingkon habangsa, ro Ibana di tonga-tonga ni ngolunta. Ditaon sude holan ala holong ni rohana. Molo tutu do holong rohana. Tapatanidahon ma hita holan di hata. Tapapatar ma di bagasan ngolu. Kalau kita berpegang kepada Yesus yang bukan hanya omongan saja, bagaimana kita merealisasikan ini di tengah-tengah kehidupan kita? Molo hita tutu situtu mangkaporseai Ibana. Mangido Ibana, so gomos-gomosna di tonga-tonga ni ngolunta di portibi on. Huria ni Tuhan Jesus Kristus. Molo pe tonga-tonga ni portibi on, molo hita kecewa, ingot ma, molo Tuhan i ndang hea mengecewakan hita. Tiop ma gomos. Apa yang Yesus katakan, apa yang Allah katakan, pasti Tuhan. Dipangkulingi do hita marhite-hite Anakna, jala ro Ibana tu tonga-tonganta. Molo tajalo parpadanan. Muda dohot datu Kristus. Pamoruon asa hot Ibana di hita, jala hita di Tuhan. Saleleng muda dohot datu ni Kristus tapaingot-ingot di pardalanan ni ngolunta on, ndang holan di bagas jonok on, alai simpul sian bagas jonok on, aha pe aktivitasta, saleleng taingot i, i ma margogo hita. Molo somal hita, sai holan na mandok olo-olo ate ndang olo, molo taingot muda dohot datu ni Kristus i, dipamuda i ma hita. Jadi selalu ada gerakan semakin bertumbuh, semakin bertumbuh. Jala hata ni Debata na nidokna tu hita muda dohot datu ni Kristus, i ma pahothon. Itulah yang meneguhkan dan hadiah yang terindah dalam hidup kita. Yesus Kristus, na hot holong ni rohana saleleng ni ngolunta. Amin. Mauliate ma Tuhan, disungkun Ho do hami, dipangkulingi Ho do hami, marhite-hite Anakmu Jesus Kristus, na sorang di bara ni pinangan di Betlehem, jala na mate tarpajal di hau pinarsingat, laho paiashon hami jolma mardosa. Sai hutiop hami ma Tuhan, hatami, huhaporseai hami, jala huhatangiangkon hami ma i di tonga-tonga ni ngolunami, asa tanda hami Tuhan angka na porsea, jala na mangasahon goarmu di saluhut ni ngolunami. Mauliate ma Tuhan, parsaor ma hami Tuhan, sai saor ma hami. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami, sai jalo ma hami. Amin. Disi ma Debata manguhum pahompum Jesus, asa marjambar Debata di haluaon na pinaradena. Martangis ma hita di bagasan rohanta be. Marende ma hita. Dame ni Debata na songon sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na songon on, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topot ma hami na pungu dison. Andorang hupangan hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka naung pinarhamaon ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatimbangi ma jumolo manang na tau hita mangulahon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so turek jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus. I do na tau manganhon parpadanan na badia i. Tung padao hamu ma rohamuna sian i, tung botakkon hamu ma hosom dohot mate ni roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate, jala mulak mangolu, humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma sungkunsungkun on, jongjong ma hamu. Parjolo, diparhatutu roham do halak pardosa ho sian hatutubu, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata, molo diparhatutu roham, dok ma boi. Na paduahon, na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho sian dosam, molo songon i roham, dok ma boi. Na patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu portibi on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songon i parhatutu roham, dok ma boi. Na paopathon, olo do ho manggotakkon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha? Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsaki ho, jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni Debata sude dosam? Molo songon i roham, dok ma boi. Antong, tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, halak pardosa godang do hami. Ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balosononmu tu hami hombar tu pambahenannami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung nilehonmu humongkop hami, ala ni i umbahen na uhum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong, hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na pinaporseaanmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu. Pos ma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganon siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia hanuman on, padan na imbaru na marhite udarhu, na niusehon tumongkop hamu baen hasesaan ni dosa. Sai baen hamu ma songon i baen haringotanmuna di ahu. Antong ro ma hamu tu mangarabi sude, dai jala ida hamu ma dengan basa ni Tuhan. Di mana mangaramoti Jolo ma hita marende ma hita. Hupuji holong ni roham. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sadihmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon pasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu ho. Horas ma di hita sude, salam sehat. Selamat Natal di sude hita. Hita, asa segera keluar, karena terjadi